Nanti pada masa yang lain kita akan bincangkan kenapa kebanyakan ulama Syafi'iyah bermazhab Asy'ari. Ya. Ya tak? Betul. Ada orang selalu mengatakan sepatutnya kita bermazhab Syafi'i furu' dan usul juga kan. Ya, ada bunyi Akidah soal macam tu. sebenarnya kenapa ulama Asy'ariyah dan ulama Syafi'iyah kebanyakan Asy'ariyah sebab mereka faham bahwa usul Asy'ari sama dengan usul Syafi'i. Masya Tak ada perbezaan. Masya Allah. Sebagaimana Imam Syafi'i adalah ulama yang coba menghimpun antara hadis dengan qiyas, hadis dengan akal, dengan Asy'ari pun macam itu juga. Justru kesimpulan dia sama, dan pada masa yang sama pun Asy'ari pun memang bermazhab Syafi'i, belajar daripada ulama mazhab Syafi'i dan sebagainya. Dan belum lagi kita ada ulama bernama Abu Bakar Al-Qaffal. Abu Bakar Al-Qaffal Muhammad bin Ali Al-Qaffal adalah orang yang paling berjasa dalam menyebarkan mazhab Syafi'i di ma wara'an nahr. Ma wara'an nahr itu kita sebut sebagai Transoxania di kawasan sana. Al-Qaffal ni dia datang ke Baghdad untuk belajar dan jumpa dengan Asy'ari. Asy'ari belajar fiqh dari dia. Dia belajar ilmu kalam daripada Asy'ari. Dan sebelumnya Al-Qaffal punya pemahaman macam Mu'tazilah. Dengan pengaruh Asy'ari dia tinggalkan tuh semua. Dan balik lagi ke kampung dia yang bernama Syas, dari Syas kan, Al-Qaffal Asy-Syashi. Dia Syas, dia sebarkan mazhab Syafi'i sekaligus mendidik pelajar-pelajar yang juga pemikiran dia sama dengan dia. Antara orang yang belajar dengan Al-Qaffal adalah Imam Al-Khattabi. Khattabi, ulama hadis, hafiz, ulama fiqh, pakar dalam mazhab Syafi'i, faqih, dan juga dalam ilmu lughah memang sangat tinggi. Tak ada khilaf bahwa dia adalah ulama yang memang cukup semua ilmu dia. Dan kalau kita tengok, dia menulis kitab Ma'alimus Sunan, syarah Sunan Abu Daud, menulis A'lamul Hadis, syarah Bukhari. Tengok perbahasan dia. Perbahasan dalam akidah macam Asy'ariyah, dan bahkan Imam Baihaqi dalam Asma' wa Sifat terlalu banyak menukil daripada Khattabi. Sebab rujukan dia Khattabi ini dalam perbahasan berkenaan dengan asma Allah, kemudian sifat-sifat dan hadis-hadis yang berkaitan dengan sifat dan sebagainya. Dia ulama yang sangat besar dan confirm berakidah Asy'ari. Dan itu murid Al-Qaffal. Murid Qaffal yang lain adalah Abu Abdullah Al-Halimi yang menulis kitab Minhaj Syu'abil Iman. Syu'abil Iman disyarahkan dan dikembangkan oleh Imam Baihaqi dalam Syu'abul Iman kan. Nah, dia pun ulama mazhab Syafi'i yang pakar dalam fiqh, hadis, dan menjadi rujukan utama Baihaqi dalam Asma' wa Sifat. Dia confirm bermazhab Asy'ari. Mazhab Asy'ariyah itulah daripada 1000 tahun lepas, dan yang itulah yang kekal sampai hari ini. Betul, sampai kekal pada hari ini. Dan kalau saya nak bincang panjang lagi, terlalu banyak, itu baru kita bincang di Irak, Khurasan, belum lagi kalau kita bincang di Syam. Kita ada Imam Ibn Asakir, hafiz dunia yang paling besar di zaman tu. Imam Ibn Asakir. Dan dia pun Asy'ariyah. Dia pun confirm Asy'ari sebab dia menulis kitab Tabiin Kadzibul Muftari dan lain sebagainya. Dan dari Ibn Asakir ni lahir ulama-ulama dari keluarga Asakir yang semua menyokong mazhab Asy'ari. Antaranya Fakhruddin Ibn Asakir, Zainul Umana Ibn Asakir, Abul Yaman Ibn Asakir, ni ulama besar yang ada di Syam. Dari sini kemudian dari lahir ulama macam Izzuddin bin Abdul Salam. Dia belajar daripada Fakhruddin Ibn Asakir. Dari Izzuddin belajar Abu Syamah Al-Hafiz, Abu Syamah yang menjadi Syekhul Hadis di Darul Hadis Al-Ashrafiyah, Dimashq. Dari Abu Syamah murid dia adalah Imam Nawawi, juga bermazhab Asy'ari. Kemudian daripada Imam Nawawi kita kenal Al-Mizzi. Imam Al-Mizzi walaupun dia rapat dengan Imam Ibn Taimiyah, akan tapi dia punya pemikiran lebih kepada Asy'ari, dan dia mengaku sendiri bermazhab Asy'ari. Masya Allah. Apabila dia nak
menjawat sebagai Syekhul Hadis di Ashrafiyah, ramai orang bertikai. Sebab syarat yang menjadi Syekhul Hadis di tempat ini mesti Asy'ari, itu syarat pewakaf. Oh ya ke? Jadi Al-Mizzi kemudian mengisytiharkan bahwa dia Asy'ari, dan dia hadirkan saksi untuk menyaksikan bahwa dia Asy'ari. Masya Allah. Dan apabila dia mengisytiharkan perkara tersebut, Imam Ibn Taimiyah kata kepada dia, ya Syekh, bi'ta dinaka bid dunya. Dia cakap, awak jual dunia dengan akhirat ke murid dia setuju menjadi Asy'ari, menjadi mengisytiharkan Asy'ari. Nah, tapi Mizzi bagi saya dia berbeza dengan Ibn Taimiyah. Dia berbeza dengan Ibn Taimiyah. Dan Imam Zahabi sendiri mengatakan Mizzi dia punya penguasaan ma'kulat yang cukup baik, dan kadang dia berdebat dengan Zahabi sendiri. Zahabi dia lebih Imam Mizzi. Dia sering berdebat dengan Zahabi. Dan Mizzi punya murid ramai, antaranya adalah Hafiz juga, menantu dia Imam Ibn Katsir. Dan menantu dia, dan Ibn Katsir pun mengaku diri sebagai Asy'ari. Dia pernah berkelahi dengan anak Ibnul Qayyim, nama Ibrahim. Dia katakan, anta takrahuni li'annani Asy'ari. Awak ni benci sama saya sebab saya Asy'ari. Kata Imam Ibn Katsir. Kata Imam Ibn Katsir, dia mengaku sendiri bahwa dia Asy'ari. Dan kalau kita tengok tafsir Ibn Katsir sendiri, kita akan tengok macam pendekatan dia lebih kepada Asy'ari dalam isu-isu akidah, ayat-ayat sifat, ayat sifat dan lain sebagainya. Nah, termasuk murid Al-Mizzi adalah Abu Sa'id Al-Ala'i, Imam Hafiz Ala'i. Dia berasal daripada Baitul Maqdis, kemudian mengaji dengan ramai ulama, dan antaranya Al-Mizzi. Dari Al-Ala'i, dia punya murid ramai. Ala'i ini antaranya adalah 3 hufaz yang besar, yaitu Al-Iraqi, Ibnul Mulaqqin, Al-Haythami. Oh, Masya Allah. Ini adalah murid-murid Ala'i semua. Hufaz semua tu? Hufaz semua itu lahir daripada Ala'i. Daripada 3 hufaz ni lahir Imam Ibn Hajar. Masya Allah. Nah, ini kalau kita nak tengok satu persatu pengaruh para ulama ni. Kena buat tajuk khas tu. Betul, itu insya-Allah akan keluar dalam buku saya yang akan datang, insya-Allah kan. Buku tajuk apa tu? Tentang Al-Hadis dan Asy'ariyah. Buku itu khas Al-Hadis dan Asy'ariyah. Kita fokus khas insya-Allah. Insya-Allah.